Naino bo mo side pa khata. Ni ang side pa no kisa kom. General area ni tongmani chini tani mem mari bo. Jesa party phano khlai tung, bono ma rwnai. Hai de ba? Ke basa basa chuknai borok next lot phano hari ta. Hingke chini area o je kono problem wngkha chwng saimano ble. Na, borok tongo chini leader tongo, tamani tongo chini yang chini leader sok tongo. Tabuk mo di. Puilano chwng tini oro chini Ramchandraghat constituency bisingo khopjak, chini Upendra Nagar ADC village committee ni bisingo khopjak chini kami kami thangwi chwng guri nailaikha. Miya o watwi kotor phaima bai chini kwbangma lukurokni nokrok bai baikha, tin rok pa baikha, borok twi rok wngwi thurai rok mara riya. Aboni bagwi chwng tini kami kami guriwi chwng tosil no inform khaikha, inquiry khlai riwi, SDM office no hoite chwng borokno je boni compensation borok no bahai khe chwng tikhlai di mano, aboni bagwi chwng chini joto leaders rokno chwng kok salaikha. Tei immediately borokno chwng je borokno tosilni bwkhaktwi inquiry khlai riwi borokno chwng bahai khe boni compensation ri man dakti dakti chwng abono chaitogwi tongo. Tei chwng ani bwkhaktwibo, TTAADC haphangni bwkhaktwibo chwng borokno je mansak chwng chubanai. Omo hai kheno chwng kami kami guriwi chini lukurok bai chwng bongni miya o je nok hamya wngma rok, je borokni nok baima rok, omorok naiwi chwng guri lai.